Бигәаа аҭҵаарадырра, абызшәадырра, амифҭҵаара, аҭоурыхҭҵаара, аетнологиа инапы рылакын, аха зегь реиҳа ихадароу аԥсуа бызшәаз иҟаиҵаз ауп. Иара иусумҭақәа рҿы ишиҳәо еиԥш, аԥсуа бызшәа абызшәақәа зегьы ирхыҵхырҭоуп. Имоуп иара аусумҭа ду «Аԥсуа бызшәа ишьаҭоума» захьӡу. Уаҟа ирацәаны абызшәақәеи аԥсшәеи еиҿирԥшуеит. Абызшәоуп хыҵхырҭа хадасгьы аус здиулоз. Уажәы абраҟа иаазгар сҭахуп иара иҟаиҵаз лкаак. Аԥсуа бызшәа адунеи аҿы ицәырҵыз раԥхьаӡатәи абызшәақәа ируакуп. Аԥсуаа ажәытәӡатәи аҩыра змаз жәларуп. Аԥсуа бызшәаҟынтә егьырҭ абызшәақәа ирыланагалеит 2500 инареиҳаны ажәақәа. Кавкази егьырҭ атәылақәеи рҟны иуԥыло аҭыԥхьыӡқәа жәпакы аԥсшәоуп изыдҳәалоу. Омар Бигәаа аԥсышәала иҩу иҩымҭақәа Аԥсны реизгареи рҭыжьреи шԥахацыркхеи? Омар Бигәаа раԥхьаӡа иҩымҭақәа Аԥсныҟа иааргеит аибашьра ҟалаанӡа. Ари аҭоурых рацәаны иамоуп, унадгыланы, унадсыланы иаразнак иуҳәаша акәӡам. Аибашьра ҟалаанӡа абри Омар Бигәаа иҩымҭақәа аԥсышәала реиҭагара азыҳәаны даараӡа ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиаахьан нырцә инхо ҳашьцәа рҿы, иара убас Аԥсныгьы. Руслан Гәажәба раҵәҟьа дтәоуп иахьа, еснагь дааҟәымҵӡакәан Маҳинур Папааԥҳа илеиҳәон ԥсышәала еиҭажәга ҳәа, избан акәзар усҟан ҭырқәшәала аҟынтәи, аҭырқәшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭазгоз ауаҩы дҳамаӡамызт, ус еиԥш аспециалистцәа ҳамаӡамыз азыҳәан, иара ԥсышәала иҩымҭақәа ҳрыԥхьар ҳҭахын азыҳәан, есымша абри азҵаара ықәгылон нырцәгьы, арахь, Аԥсынгьы. Маҳинур дцеит Омар Бигәаа иҿы, ԥсышәала аԥсуаа ирҭахуп Аԥсны иҟоу уҩымҭақәа. Сара бырг шьҭа сыхәра ахьынӡанеихьоу, уи аиҭагара сара исылшаӡом, аамҭа сымаӡам, иҟасҵаша аусқәа рацәоуп. Сара ицыжьит ҭырқә бызшәала иаԥхьарц зҭаху, иԥшаауеит аформақәа дызлаԥхьаша ҳәа ус акәын ишиҳәоз, аха Руслан Гәажәба Аԥсны дахьыҟаз иуамызт, Маҳинур Папԥҳа уа Ҭырқәтәыла илуамыз азыҳәан, ус леиҳәеит Маҳинур, ус акәзар, баба иҳәеит, баауеит бусқәа зегьы ааныжьны, абра бааины бсыдтәалоит, есабша, есымҽыша, сара ашәҟәы аашьҭыхны саԥхьалоит, еиҭаган ибасҳәо, бара ақьаад ианыбҵалоит ҳәа абас леиҳәан, дгәырӷьаҵәа Маҳинур дақәшаҳаҭхеит, аиаша азыҳәан, иахьа ԥсышәала иҳамоу абарҭ аҩымҭақәа хә-томкны иҭҳажьыз, зегьы-зегь зыбзоуроу, раԥхьаӡа иргылан Руслан Агәыжәбеи, нас Маҳинур Папааԥҳаи ҳәа уҳәар, ииашоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Хә-томк аԥсышәала иҟоу рызегьы иара еиҭаигама? Рызегьы иара еиҭаигаз ауп, хымԥада, ааи. Абри аиҭагара апроцессгьы шыҟалаз абжәы ишысҳәаз ауп. Нас арахь Аԥсныҟа раагара уи азыҳәан Владислав Григори-иԥа Арӡынба акомиссиагьы еиҿикаахьан ҳәа издыруеит, Баграт Шьынқәба напхгара иҭон, Шьалуа Денис-иԥа далахәын, Иура Аргәын далахәын, сиашоума сыздырам, аха нас ишԥаҟалеи? Ииашоуп, уи еиуеиԥшымыз аетапқәа рҿы изныкымкәан, иҩынтәымкәан иаԥырҵахьан акомиссиақәа. Владислав Григори-иԥа данаа, аинститут данахагыла, иаразнак абри иусумҭақәа ԥсышәала рҭыжьра азыҳәан азҵаара ақәиргылеит, убысҟан иаԥырҵеит акомиссиа, Баграт Шьынқәба дызхагылаз. Аха, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ари 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭаз акәын, аполитикатә ҭагылазаашьа Аԥсны ишыҟаз жәдыруеит азыҳәан, изалымшаӡеит. Ус аибашьра ҟалеит. Аибашьра ианалага, абарҭ аусумҭақәа Лидиа Платон-иԥҳа Ҷкадуа лнапаҿы иҟан. Лидиа Платон-иԥҳа еиҭалҳәоит, лыԥсаҭа лашааит, даара дахӡыӡаауан, даара дацәшәон абарҭ аусумҭақәа акрыхьыр ҳәа. Аибашьра еибашьроуп, џьара амца ацралан иблыр ҟалоит, џьара итҟәацуа бомбак ақәҳар ҟалоит лыҩны. Уи адагьы, нас, лыҩны инеиааиуаз ыҟан, ақырҭқәа рганахьала, убырҭ иааиуагьы исыдырбалар, исымырхыр ҳәа сшәон азыҳәан, лҳәеит, иаашьҭысхын абарҭ анапҩырақәа зегьы-зегьы еизганы, лара ҩбаны еихагылоушәа иоуп, лыҩны ҵаҟа аподвал аман. Убра илган аподвал аҿы аҩнаҵаҟа илҵәахит, насгьы аӡәы илаԥш ақәымшәарц азыҳәаны, гәамсамс иҟоу зегь хыхь иақәлыжьит, амҿыхәқәа еизганы хыхь иақәлыжьит. Абас мацара, лҳәеит, абри аибашьра зегьы сгәы иҵыхәхәа ишҭаз, лҳәеит, хьаас ишсымаз, Анцәа иџьшьаны еиқәхеит, лҳәеит. Уи ашьҭахьоуп ҳара ҳнапаҿы ианыҟала, аибашьра анеилга, аусурахь аинститут ианҭыҵ, ԥыҭраамҭакгьы нас уи ҳалагартә изыҟамлаӡеит, 2004 шықәсазоуп ҿыцны еиҭа акомиссиа анаԥырҵаз, убысҟаноуп ҳара адиалектологиа лабораториахьы ҳнапахьы ианааиз абарҭ ашәҟәқәа рҭыжьра азыҳәан. Избан адиалектологиатә лабораториаҿы ҳәа азҵаара ақәгылоит. Избан акәзар, араҵәҟьа зегь раасҭа хадарас иаҳаԥхьаӡоз Омар Бигәаа иара ицәажәаратә, иҩыратә бызшәа, ажәытә аԥсуа бызшәала ишьақәгылоз ҳара иахьатәи ҳлитературатә бызшәа уиаҟара ианаалаӡомыз, аха ҳара иаҳҭахӡамыз иара истиль, иара ибызшәа алакьысра. Убри шьаҭас иазыҟаҳҵеит ибызшәагьы аиқәырхара, истильгьы аиқәырхара, нас усгьы дара иҭыҵхьаз аҭырқәшәа аҟынтәи еиҭагаз акәын. Абас ҳалагеит, Емма Кьылԥҳа напхгаҩыс даман абарҭ ашәҟәқәа рҭыжьра. Аус рыдулар уадаҩӡамзи иара абызшәа, нас уи саргьы саԥхьақәахьан, акык-ҩбак сԥыхьашәахьан, ус еиҭаган Махьанур лнапала илыҩуаз, аха имариаӡамызт аилкаара. Имариаӡамызт, хымԥада, избан акәзар, лара иананылҵоз, Маҳинур ақьаад иананылҵоз, иара ииҳәоз лара ианылҵон, убысҟан, нас Маҳинургьы ишанылҵоз зынӡа ибзианы игәаԥхаӡомызт, иара дадтәаланы нас ириашон. Аха иара 80 шықәса дырҭысхьан усҟантәи аамҭазы, иара иҳәалоит еиԥш, сыҭаҳмадара сыхьӡахьан уи аамҭазы, иҳәеит. Убри азыҳәан зехьынџьара инапы ахьахьымсызгьы ыҟоуп, хымԥада. Аха уи адагьы ҳара иҳауз аекземплиарқәа аксерокс иахыхыз аекземплиарқәа ракәын. Убри аҟынтәи ҩҵас иану ананымԥшуазгьы ирацәан, уи даара имариаӡамызт нбан-нбанла ақәшәара. Уи актәи аетап акәын, хымԥада, нас иара ушьҭа икьыԥхьны акомпиутер ианҭаҳгала ашьҭахь, уи даҽакала аусура аҭахын, уаҵәҟьа иаҭахын азгәаҭақәа азыҟаҵара, уаҵәҟьа иаҭахын литература ииашаны арбара, ссылкақәа рыҟаҵара, акомментариақәа рыҟаҵара, уи даҽа етапк ауп, хымԥада. Ари ашәҟәаҿы ҳара анкьа Омар иҩымҭақәа уажәы иааидкыланы, иааинырсланы аҳәара, ахцәажәара имариаӡам, аха исҳәарц исҭаху акы ыҟоуп. Омар Бигәаа 71 шықәсазы иҭижьит Ҭырқәтәыла аублаа Ибраҳими Кавказааи ҳәа. Ари ҳара излаҳдыруаз ала, аублаа иӡбахә злаҳдыруаз ала, аубыхқәа ракәыз џьаҳшьон аублаа, аха Ҭырқәтәыла инхоз аԥсуааи ҳареи ҳаимадара ианымариаха, ҳаиҭанеиааиуа ҳаныҟала, убысҟан еилаҳкааит аублааи аубыхқәеи ак шакәмыз, аублаа ари шыжәлоу, шԥсыуа хылҵышьҭроу, шыԥсыуа жәлоу. Омар ишазгәеиҭо ала, зегь реиҳаӡа еиҳау, зегь реиҳа шықәса еиҳау, зегь раԥхьа игылоу, зегь раԥхьа иаԥсуа жәлоуп иҳәоит иара. Уигьы, уи ииашоуп, аха сара исҳәарц исҭаху, иара аублаа шаԥсыуа жәлоу, аубых аубыхцәа шракәу, убри еилирган, раԥхьаӡа иҭҵааны шәҟәны иҭзыжьыз Омар Бигәаа иоуп. Избан акәзар, Аԥсны ус ҳхәыцуан абри ацынҵәарах Баграт Шьынқәба ианҭижь ашьҭахь, уаҵәҟьа ишыжәдыруа еиԥш, аубыхқәа аублаа ҳәа дрылацәажәон. Убри азыҳәан ҳара ҳажәлар Аԥсны инхоз убри иарҟьалан иаман. Иара уи литературатә форман ихы иаирхәазар ҟалоит, уи ашәҟәыҩҩы иус аҟаҵара азин имоуп, аха ҳара ҳарҟьалон убри. Омар Бигәаа ишәҟәқәа анҳау, араҵәҟьа иара дазааҭгыланы, инагӡаны, иҭҵааны аублаа зусҭцәоу ҳаиҳәоит, уи иагәылоуп ҳара ҳҭыжьымҭақәа актәи атом аҟны. Омар Бигәаа иҭҵаамҭақәа рҿы иааирԥшуеит аԥсуааи адыгааи Кавказааи аҭоурых амаӡақәа уҳәар алшоит. Уи усоума, Руслан? Абри абызшәа аныбҳәаз, абызшәа, абри ашәҟәы иҭыҵыз аду, абызшәа изку, аетимологиа изку. Уи макьана аԥсышәахь еиҭаҳамгаӡац. Сара исыԥхьаӡеит, 120 бызшәа инареиҳаны ихы аирхәоит. Атәым бызшәақәа, иԥсыз абызшәақәа, Кавказ рыбызшәақәа зегьы, Дагестан ртәыма, чеченцәа ртәыма, зегьы, зегьы, зегьы. Ашьшьыҳәа дмыццакӡакәа, нас анализ ҟаҵаны, аԥсуа зегьы нас шьаҭас иамоуп ҳәа. Уи иԥсҭазаара зегьы, ҽнакала, шықәсыкала иҟамлеит, ԥсҭазаара зегьы иахҭниҵеит. Убри анезгьы, нас даҽа ҩ-томк ҭижьхьеит, нас ибдыруеит, абри Кавказ изкны, аԥсуа ирызкны ҩ-томк. 86 рзыҳәан, 1986 рзыҳәан. Уа нас ԥыҭ-ҷыдк нас исзеиҭаркит. Уа цәгьала иҵаулоуп. Амала шьаҭас ишьҭихуа аҭҵаараҿы бызшәоуп. Избанда абызшәаҿы зегьы иаанхоит. Вот аублаа аныбҳәа, ну, абра ирдыруеит аԥсуаа, нас, раԥхьаӡа дыҟан аублаа, нас Ачба, нас Чачба, нас Аԥсҳа, убас акәын ишырҳәоз. Абригьы, нас, ацынҵәарахь данаԥхьагеит, агхашәа ус ирԥшӡаны иҩит, аублаа уи жәлоуп, урҭ ԥсуа жәлоуп, убыхцәаӡам, нас ҳаргьы иҭаҳҵаауа ҳалагеит, убратәиоуп. Изхысҳәо, абри зны-зынла сазхәыцуан, нас ааигәагьы Арина исалҳәеит, иҵегьы иматериалқәа ыҟоуп, икьыԥхьым. Ҽааҟара ҩба, ҩба акәӡам, хԥа материалқәа ыҟоуп. Уи аӡәы илшеит. Уи ҳазшаз, нас, ихы инапы иқәишьит абас акәымзар алшара дара иуадаҩуп. Ари убас сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа уаԥхьар хәыҷык еилукаауан, нас уаԥхьар ҽак еилукаауан. Уи знык акәымкәан, ҩынтә акәымкәан, аенциклопедиа еиԥш. Иҿызҵааз дара ирацәоуп, избанда абри абхаз мифологиа изку. Срукопись ема исылҭан, мызкы-ҩымз сыман, сахәаԥшуан аибашьра ҟалаанӡа. Раԥхьаӡа исзеилымкааит, нас еиҭа саԥхьеит, нас еиҭа саԥхьеит, нас ашьшьыҳәа схаҿы иааиуа иалагеит, нас енциклопедиақәа шьҭысхит, ани шьҭысхит, усоуп. Избанда ари нас ирҳәон, Маҳинургьы ирҳәон, егьырҭгьы ирҳәон, иааизымдыруаз акгьы ыҟаӡамызт. Убас ихшыҩҵарын цәгьала. Уи иара дҭалар акәын абри алингвистика аҵара, аха иан рыцҳа дчымазаҩхан, лбара далагеит, уахь дзымцеит акәымзар, уи ихьыз адунеи ихаҵон. Омар Бигәаа, аиаша иаҳҳәозар, иара иԥсҭазаара зегьы иҭижьыз, иҟаиҵаз зегьы аԥсуа ҭҵаара иазкын. Рызегьы уажәы еилырганы иаҳҳәап, ҳара иҭҳажьыз абри хә-томк иагәылалаз, иара ихаҭа аҭырқәшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаигаз иҩымҭақәа роуп. Хымԥада, Руслан иҳәан еиԥш, даара ирацәоуп, даҽа хә-томк еиҳахаргьы ҟалоит, иусумҭақәа макьана инапҩырақәа кьыс змам, урҭгьы хазы, нас мышкызны ԥсыхәа иоуазар аҭыжьра. Аиеи, аха араҵәҟьа иара ԥсышәала еиҭаигаз иҩымҭақәа рнаҩсан ҳара иацаҳҵеит асалам шәҟәқәа Аԥсныҟа иҩуаз. Ажәытәӡатәи ацивилизациа шьақәзыргылаз иреиуоуп аԥсуа жәлар ҳәа иҳәоит. Аублаа Ибраҳим, пророк Авраам. Вольтергьы иҩхьеит. Семитик, уи нас семит жәларқәа дреиуаӡам. Убри хылҵшьҭрас Кавказтәи дышԥсыуоу иҩуеит, аублаа иаанаго ԥаимбар, ҳазрет, prophet, пророк. Абри, Алина шыбҳәаз еиԥш, аԥсшәа хәыҷык нас инагӡаны иудыруазар, ҳаԥсшәаҿгьы иалоуп, аха иаҳхашҭхьеит. Даара ажәақәа рацәаны иалоуп. Абри, ну, убыхцәа зынӡа рааигәарагьы иҟаӡам уи, ҳәарада. Изхысҳәаауа, абри зны-зынла сазхәыцуан, абри ауаҩ илшаз, нас убас ирҳәоит, нас иҭынхацәа, амни ашәҟәқәа иҩыз игәы нықәҵаны, нас данажәа, абас инапы ишьшьо, инапы ашәҟәқәа ишьшьо напыла, абра иану ирзеилкаара адунеи аҿы, иҳәеит, ԥсуа жәлар акгьы рыхьӡом, иҳәеит. Омар Бигәаа, абыржәы Руслан ианиҳәа исгәалашәеит, 80 шықәса анихыҵ, абарҭ иусумҭақәа иҟаиҵаз зегьы-зегьы абас данрыхәаԥш, ус иҳәеит, ашьжьымҭан шаанӡа дҩагылан, амрагыларахь ихы рханы, Анцәа диҳәеит, Омар, суҳәоит, Аллаҳ, исаҭәашьа даҽа 20 шықәса сара иҟасҵаран иҟоу уаҳа даҽаӡәы изыҟамҵо сара сыда, абри анагӡараз даҽа 20 шықәса сҭахуп ҳәа Анцәа диҳәеит, аӡәы иахь ихы рханы, ииашаҵәҟьан Анцәа 20 шықәса, даҽа ҩышықәсагь иацҵаны иаҭәеишьеит инаигӡарц азыҳәан абарҭ иусумҭақәа. Ус анакәха, Омар Анцәа деиликаауан, аимадара рыбжьан, Анцәа бзиа ҳаибоит ҳаргьы аԥсуаа, избан акәзар, Омар еиԥш иҟоу ауаа ҳара иҳаиҭеит, ҳара иҳаҭәеишьеит, ҳахҵәаны ҳахьыҟаз атәым дгьыл аҿгьы убра ҳдара кәыц мыӡырц азыҳәан, ҳажәлар еиднакыларц азыҳәан Омар еиԥш иҟаз аҵарауаҩ дуӡӡа Анцәа дҳаҭәеишьеит. Иара Омар еиҭаигахьан аԥшьаҩырагьы, Иоҳан иҳәамҭа, уи Арда, нас уи Ҭырқәтәылагьы иҟаӡамызт, сара иахьынӡаздыруа Аԥсныгьы иҟаӡамызт, Арда иԥшааит, убри ишԥауԥшааи, иабантә иааугеи, убри ҳзеиҭауҳәар, уажәы ара ҳҭахуп, Арда. Ажәытәуаа убыс ирҳәон, Анцәа аамҭа зиҭо, ианиҭо уздырӡом. Аамҭа кынкахьала гәырӷьароуп, аха џьабаауп. Анцәа Омар ԥааимбарра аамҭа аниҭеит, иара ииҭахыз акәымкәа, ажәлар ирҭахыз, ажәлар ирыхәашаз ҟаиҵарц азыҳәа. Ибызшәоума, имҽхак ҭбаамзи, уи ауаҩ зны-зынла дыззеилымкаауаз ҟалон, ҳара Аԥсны ҳанхоит, ишаҳҭаху ԥсышәа цқьала ак ҳаҩыр иаҳкьыԥхьыр ҟалоит, уа школ ыҟамызт, ҽак ыҟамызт, ажәлар ихҵәаны ицаз, ахырзаман ҩныда-гәарада инхоз, ақьацԥҳа ллақмарада, уаҳа иуҭахуи угәы казыжьуа, аха абарҭ зегь дрылҵны абызшәа еиқәырхара имҽхак ҭбааны даналагеит. Иҵабыргны уажә сӡырҩуеит, абри аинститут аҿы иаҳа џьабаа ӷәӷәаны избоз, уахи-ҽни, сабша-мҽыша абри аус иаҿыз, гәынкахьала ус сгәахәуан, сабарыхәари, сабарыцхраари ҳәа, убриаҟара аҟынӡа акы ҭакԥхықәроуп, ҩба џьабаауп, хԥа убызшәа дырҩны, анцәа дануиҭах, аибашьра иамбылӡакәа иалҵны унапаҟан ианааи, ҽыҵгаԥшаара узалагаӡом, иама абри аҟәарҭ ақәҷарақәа анаҵатәоу еиԥш абасҟак ихаакәакәараӡа зегьы лааӡон. Абри саргьы исҭаххеит, акы, иама сарҵаҩы лакәын, ҩба Ҭырқәтәыла ҳцоит, ҳаауеит, абарҭ рԥааимбар ҳҳәап, зегьы даҳтәуп, аха иҟынтә иҳауз лассы иҭыҵыр сҭаххеит. Абра зны ԥсшьарак рыман, хәыҷык рыԥсы анааиҭаркуаз снеин, акаҳуак аныржәуаз, амаҳаинур ус лҳәеит, уи иҵегь иҟоума ҳәа сҵааит, уаҳа ҳа ҳнапаҟан имааиц. Уи шаҟа хкы лҳәеит, анцәа идырп, ҳара иҵаҩцәа ҳакәын лҳәеит, иаҳбаз зегьы лҳәеит, уи иеиҭигақәоз ыҟоуп агьоуп ҳәа. Уажә аиаша сҳәап, сара сагәылалан зегь сыздыруамызт, аха ҩныҵҟала разыҟаҵара, хәыҷык ацхыраара шроуа, егьи убри дсырбарц акәын исҭахыз. Иааҟарҵаз зегь иашаны иҟарҵеит, ибызшәа ахьдмырхәашьаз, даҽа кахьаларымгалаз, ашьхымӡ зыԥшуа асаранџь ҭигоит. Уи нахыс ацха хазы, ацәа хазы. Ус ами, ари ишсаранџьыз иҭыган еиқәырханы, алабораториа иалшеит ақәҵара, уажәшьҭа абызшәадырҩы иҵегьы иазкылсуа уи ҽакала дазнеип, еихишап. Анцәа иҟынтә акгьы мыӡӡеит, иҵегьы иҳаушыҟоуп, иҵегьы аԥхьаҟа ҳнапы злаҳаргаша. Саҭамыз, сажәа уцәахазаргьы, абра ҳахьтәаз Маҳинур илҳәеит, аԥшьаҩыра иҭигон. Аха абри иалкаан илымҳәаӡеит, аԥшьаҩыра ҳәа анылҳәа, иҟоуп аԥсылман ԥшьаҩыра, иҟоуп ақьырсиан, қьырсиан ҳәа узҳәом, егьырҭ, ҳәап, уриа бызшәала иҩыз, абырзен бызшәала иҩыз. Аиеи лҳәеит, аха лара илымбаӡацызт. Цәаҳәак иадамхаргьы убри, абра аӡӷабцәа, аҷкәынцәа зегьы убри аус иаҿу рнапы иакхьазар исарҳәарагьы аинтерес скит. Абри сышьҭит Москва, Абиблиа иҭазго аинститут аҟны, абри ауаҩ аԥшьаҩыра иҭигон ҳәа саҳаит ҳәа, аха иарбан шәҟәы иеиҭигозгьы сызҳәом, иҟаӡам рҳәеит. Абри ишәҟәқәа акы иақәҭыхны исышьҭит, аҭырқәшәала ихьӡ ахьаныз, абри ауаҩ иоуп ҳәа. Ну, хара имцеит, мызкы имнеизар акәхап, Стокгольм, 1971 шықәса рзыҳәа иаадыртыз аинститут аҟны, убра архив аҟны ишьҭан, убарҭ рҟынтәи иақәҭыхны исзаарҭеит. Аиаша сҳәап, аԥхьажәа маҷк иациҵаз аҟны ани сара аҩыра иара дызлеиуаз сыздырамызт, хәыҷык исцәыуадаҩхеит аԥхьара, акыр сылахь еиқәнаҵеит, издыруада ԥсышәамзар ҳәа. Аха атекст здыруан, атекст санаԥхьа, схаҭа иалзҩааит. Иауеи иара иахьа уаха иаҿу анбанқәа рдыруеит, исҳәар, сааҭк ала исырымҭоз, аха абри амаӡа ахьаатыз, абри сыззыԥшымыз агәырӷьара ахьцәырҵыз, Аԥсны акәым, Қырҭтәыла акәым, ҽаџьара акәым, Стокгольм ишьҭоу, иара аӡәзаҵәык итәы уаҳа уаҩытәыҩса аӡбахә имҳәаӡо, абри ахьыгьежьыз сеигәырӷьеит. Сеигәырӷьеит, иаразнак снапы сыркит, иахьатәи ҳанбан ахьиагара Мушьни ианиас ҳәа, уццакы, иҳәеит, иаразнак иаҳкьыԥхьып ҳәа. Зынгьы саашәеит, уажә иаҳҳәап, са ишсымоу иӡыр уашьҭан, убри Умар еиқәырханы иааигаз, абри ахьаԥшь ҳәа рымҳәои, убри са исцәыӡыр, ишԥаҟало ҳәа ишаны ирысҭеит, иаразнак зыгәра згақәоз ауан. Убас хәыҷ-хәыҷы ҳалагеит, убри ианаҿыз, шәымбо, адоуҳа ыҟоуп, анцәа дыҟоуп, абри игәаҟҵәаҟуа, абри бӷьыцк алшәан имыӡындаз ҳәа иахьа уаха аус зуаз, убри аамҭа иақәшәан абригь соура ишаалаз. Иара злаҩыз иарбан шрифт, алфавитыз излаҩыз? Уи иара ихаҭа иеиқәиршәазоуп, анбан. Ихаҭа, вот, ани аҭырқәа, са исыздырӡом аҭырқәшәа, аха иара аҭырқәа анбани аԥсшәа шьҭыбжьыла иҟараӡам азыҳәа, еидҵаны, абни жәоуп, ари џьоуп, ашьҭахь Альбини сареи ҳаидтәалан ари ашарақәа ашәҟәы анысҳархиоз, уи сара сазыразуп, са сдиалектологӡам, иахьатәи аԥсуа ԥхьаҩ ибаратәы иҟасҵеит, аха иара убраҟагьы еиқәҳархеит ибызшәа ҷыдарақәа. Нбанк џьара ирнаан егьын ҳәа акәымкәа ишаҟаразаалак. Убраҟа иааԥшит, аиаша сҳәап, иара бызшәалагь доуҳалагь ибеиоу ауаҩы шиакәу. Ари аԥшьаҩыра еиҭагара дарбанзаалакгьы иқәашьӡам. Иара инаршә бзиан, иара иҟәышра, иара убриаҟара дыцқьазар, доуҳала дазыҟаҵазар акәын, амзар унадыххылан аԥшьаҩыра еиҭаганы иузҳәаӡом. Аԥшьаҩыра ҳәа анаҳәо, ани ҳа ҳазызхәыцуа ажәоуп, аха ажәа иамоу аҵакы, ари 2000 шықәса раԥхьа иҩыз, уи иара ишьҭнахуа акультура, уи зхы иазырхәоз, изҳәоз, ак ԥсахра азин умаӡам уара утәала, сахьаркыра литератураҟны ишуҭаху инаурҳәоит, иааурҳәоит, аха мамоу, ус акәӡам ишыҟоу. Ари аџьықәреи лаганы иааугеит, аха аџьықәреи иулагаз ашыла ахьӡуп, аха ашыла мхәӡакәа иузуӡом. Убри ухәтәуп, уара ула иушьҭыроуп, абри ацқьара аиқәырхароуп хықәкы хадас иоуа. Уа иссируп, иаҳҳәап уажәы, сыррацәаӡом. Ҳара ишаҳдыруа, аурысшәала ҳахьаԥхьо Пиотр ҳәоуп ахьӡ. Пиотр ахьӡ абырзен бызшәа иҟын. Абырзен аҟын Пиотр иаанаго ахроуп, иара ахра ҳәа иҟаиҵеит. Ԥсыуа хьыӡны, ԥсыуа цәа ҟәынны, аԥсуа ԥхьаҩ даԥхьозар ахьҭа ҳәа. Уи нас ани иара иҟоуп аметодикақәа азнеишьа, урҭ рыла уалагар хымԥада, аха ари оригинал аҟынтәи акәӡам иара. Карс ҳәа иҟоуп, уи алоуп ишыҟоу, аха сара агәра згеит, иара аҭырқәшәа уи хымԥада, ахьхьаҳәа аӡеиԥш, аԥсшәа еиԥш иҳәон, уи адагьы иҵегь иидыруаз абызшәақәа шыҟоу. Арда, иара абри зыӡбахә ҳәоу аԥшьаҩыра зегьы еиҭаигама, мамзаргьы ахқәа ракәу еиҭаигаз? Насгьы иара сара хәыҷык саԥхьеит, уаҟа исԥыхьашәан, саԥхьеит. Даараӡа, урысшәала изымдыруеи, нас урысшәала зегьы иҳамдыруа, даараӡа иазааигәаны, даараӡа уамашәа убаратәы, иара иазааигәаны аԥсышәала ицқьаӡаны еиҭаигеит. Сара иахьынӡаздыруа, абри Борислав Арапович ҳәа абиблиоҭагара институт еиҿызкааз хықәкыс ишьҭихит 1971 шықәса рзыҳәа, усҟан Асовет ҳәынҭқарраҿы ишаҟаразаалак анцәа изку акы унапы ауркыр ҟалаӡомызт, усҟан анцәа дыҟаӡам ҳәа акәын зегьы ирҳәоз. Убри азын иашьҭаз рацәаҩын, аха итрадициа ншьақәгылеит, иара Омар Беигәаа иеиҭеигаз абри ала иалагон. Убри иаҳа аҿахәы уи нахыс егьа. Аԥшьаҩыра уи аҿатә уасиаҭ иаҵанакуоуп, аевангелие ԥшьышәҟәык ауп, ԥшьба рҟынтәи акы еиҭеигеит. Аҿатә уасиаҭ 27 шәҟәы аҵанакуеит, убри акоуп. Ҳара урҭқәа шьҭа ԥшь-вариантк ҳамоуп. Сара сзын ихадоу, уажә иаҳҳәап, сеиҭазыгьежьыр сҭахуп, абри ашәҟәқәа зегьы ианаҿыз, аԥач еиԥш, аԥач абри ашәарахқәа зегьы рԥхьагыла, зегьы ирхылаԥшуа еиԥш, абри зегьы лгәы иҵханы има Қьаамын-иԥҳа ҳарҵаҩы абри лхы-лгәаҿы инаган, иарбанзаалак Ема Кьылԥҳа дахьаҿыз, абри анысҳәа, адырҩаҽноума, аухаҵәҟьа иаҳҳәап, аӡәык-ҩыџьак иралҳәеит, иааит са сҟын, ашәҟәы ҳҭахуп ҳәа. Сылахь еиқәнаҵеит, макьана ашәҟәы иахьатәи иахьа, аха ҽа ганкахьалагь сгәырӷьеит. Убраҟа иааԥшит Ема лгәыбылра, лара дҳаҵ-ҳаҵо акы мыӡындаз ҳәа, амни лгәырӷьара, гәырӷьарак уаҳар иузыҵәахӡом, зегьы ирыцеиҩушоит, убри азыҳәа лара лгәырӷьара шаҟа зегьы иргәырӷьаран иҟалар лҭахыз. Даҽа зҵаароуп уажә иаҳҳәап, иаԥхьан исҳәарц исҭахыз, абарҭқәа уажәшьҭа ҳалгеит, ашәҟәҭыжьрахь иҳашьҭит, ҳаԥшуп, анаџьалбеит. Иҟалари, уи иаҳдыруеит, иҵегьы ҽа убриаҟара шыҟоу, еиҳазаргь ҟалап, макьана акьыԥхьра ҳазламгац, хәыҷ-хәыҷы ицәырҵуа, хәыҷ-хәыҷы иааԥшуа. Аҽы дақәтәан, аԥҟара-аԥҟараҳәа дышланы дҟәашӡа абри иҽышьҭыбжь го илакҭа лашо ԥхыӡ дызбеит. Абри иҟалап, убысҟан ашәҟәы ҭыҵны амҩа ианықәлоз акәзар, иԥааимбар иуаҩра, сара џьабаа зызбаз акгьы мыӡӡеит, сыззыхандеиуаз шәара ишәысҭеит ҳәа иҳәауашәа, Ҭырқәтәылантәи амҩа ианықәлоз аамҭазы абас ԥхыӡ избеит. Иҵабыргны, дарбанзаалак иалахәу, џьабаа збаз аӡәгьы иҭахымызт, нбанк иадамхаргьы икыдыртә. Руслан абра дтәоуп, акакала ашәҟәы изааз ҽаӡәы изиҩма ҽаӡәы, убарҭ зегьы амҩа ҳақәиҵон. Уанӡа иҭыҵхьаз, иҭымҵыцыз иажәеинраалақәа са саҵкыс дара џьабаа азызбаз ирҳәап, аха сара сзын убри сахьалахәхаз, Омар иусумҭақәа еидызкылоз ргәыԥ салахәхартә еиԥш ҟазҵаз амни аԥшьаҩыра ашәҟәы еиҭагароуп, насгьы иџьоумшьои, иахьа уаха изҿу аус уашьҭа ихыркәшаны ҳәа даҽа убриаҟара ацлоит. Ҳара ҳалгеит хә-томк ҭыжьны, иаҳмырбаӡеит актәи, аҩбатәи, ахԥатәи атом ҳәа шаҟа томны ишьақәгылоу, даҽа убриаҟара шыҟоу агәра ҳгон, аиаша ҳҳәап, абри иҭеицәырҵит. Иҭеицәырҵит. Еиҵамқьаҭ еиԥш иҭугацыԥхьаӡа иацлошәа. Иҭеицәырҵит абызшәақәа иаҳа ишьақәзырӷәӷәаша, аҭырқәа, аԥсуа жәар, макьана иҳамҳәақәо ауп иҵегьы, анцәа иџьшьоуп, имҽхак шыҭбааз, уи ҳара ажәала иаҳҳәо акәӡам, иара инапы иҵыҵыз ишьақәнарӷәӷәо. Иара ихатәы алфавитгьы аԥиҵахьан, аԥсуа бызшәа алфавит ус акәӡам. Уи нас алатин бызшәа иамоу, иаҭырқәшәаҿы иҟоу анба ашьҭыбжьқәа зынӡа имаҷуп, уи азхаӡомызт, аха иара ихатәы ҟаиҵеит, насгьы уи адагьы иара ихы иаирхәақәоз, Альбина, бара уи ибдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, хәыҷык ус адыбулахьеит, ус ами? Аиеи. Хәыҷык акәым, ирацәангьы. Омар Бигәа раԥхьаӡа нас алфавит азҵаара аҭак ҟаҳҵозар, иара раԥхьаӡа акәны иара иавтобиографиаҿы иҳәоит ибзиангьы, адырра ахьиоуз, аҵара, аҩыра ахьиоуз, иара иман дызҿыԥшшаз арҵаҩцәа ҳәа. Урҭ арҵаҩцәа иалкааны рыӡбахә азгәеиҭоит Чҟалаԥыуа Шьрын Ефенди ҳәа иазгәеиҭоит, иара убас Ҷаныԥҳа Ҳасыби ҳәа. Урҭ рнаҩсаны убраҟа иара раԥхьаӡа иҵеит аҩышьеи аԥхьашьеи ҳәа иҳәоит иара иавтобиографиаҿы. Анаҩсан ахәыҷык даныҩеидас аамышьҭахьы иара иҭаххеит иара ихатәы алфавит аҟаҵара. Хымԥада уи алфавит ҟаиҵарц азыҳәаны изхаӡомызт нас аҭырқәа анбан амацара, убри аҟнытә иара ишьҭикаауеит алатин графика, шьаҭас иҟаҵаны аԥсуа алфавит аиқәыршәара. Иара убри алфавит ахаҭа актәи ашәҟәы аҟны иагәылоуп, иубартәгьы иҟоуп, нбанцыԥхьаӡа иҟоуп адыргақәа шьҭыбжьык хынбанк рыла ианаарԥшу, хынбанк шьҭыбжьык ала иҳәарц, иаирбарц ахьилшо. Убри аҟнытә араҟа иахьатәи ҳара ҳалфавит иаҿырԥшны иаҳҳәозар, хыԥхьаӡаралагьы акыр еиҳахоит. Избан акәзар, иара Ашьҭыбжьқәа еиҳауп. Ааи, избан акәзар, Омар Бигәаа еиқәирхеит иалфавит аҟынгьы, иҩыражәаҳәа аҟынгьы, иахьа ҳара ҳаԥсуа алфавит иалам, аха ҳаԥсуаа рцәажәараҿы еиқәхаз ашьҭыбжьқәа. Урҭ иреиуоуп ишәышәу-ишышуа ашьҭыбжьқәа 900 хаз фонемақәаны иаирбоит, иаҳараӡакгьы иахьырбогьы иҩымҭақәа рҿы, алатин графикала иҩу иҩымҭақәа рҟноуп еиқәханы иахьыҟоу, акирилл графика ашҟа данеивса, уаҟа нас арбашьа принцип аганахьалоума, уи сыздырам, уаҟа аилкаара нас иҵегьы иҭҵаатәу акы акәхоит, уаҟа иаирбаӡом. Аха зехьынџьара ибзианы хаз-шьҭыбжьны ифонеманы иаирбоит ашьҭыбжьқәа ҳ, ҳә, иахьа абзыԥқәа ражәаҳәа аҟны инарҭбааны ахархәара змоу. Анаҩсан араҟа арҭ ашьҭыбжьқәа рнаҩсан иара иазгәеиҭоит иахьа иибжеи-убжеи ҳәа ззаҳҳәо, инеиԥынкыланы, хаз-дырганы урҭгьы алкааны имоуп иҩыражәаҳәа аҟны зегьы рҟны. Иибжеи-убжеи рывараҟны, шамахамзар, зехьынџьара иҩуеит ы. Уи иара изыҳәаны ипринципуп, насгьы ҳара иҳацәтәымуп ҳәа ҳазҳәаӡом ус арҭ ашьҭыбжьқәа, егьҳацәтәымӡам. Ҳара ҳазхьаԥшырц ҳалшоит иахьа ҳнапаҟны иҳамоу Дырмит Гәлиа раԥхьаӡатәи иҩымҭақәа, ҳара ҳазхьаԥшырц ҳалшоит раԥхьаӡатәи агазеҭ «Аԥсны» аҭыҵра иалагаз 19-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны. Арҭ убранӡа, убраҟа иаарԥшуп Дырмит Гәлиеи Омар Бигәааи рҩыражәаҳәа ахьеиқәшәо даараӡа ирацәоуп. Убри аҟнытә ҳара иаҳҳәарц ҳалшоит, адиалектологиатә лабораториаҿы аус зуазгьы, иацхраауазгьы, иаҵагылозгьы зегьы иҳалшеит 19-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа азыҳәан иахьа ҳнапы иакым, анапыла аҩыраҵәҟьа ҳәа ззырҳәо аиқәырхара ҳәа сҳәарц сылшоит. Абри аԥсуа бызшәа ижәытәу абызшәа ашьаҭақәа Омар заҵәык иҿы акәын иаанханы иахьыҟаз, убри хыҵхырҭак иаҩызоуп ҳәа иазыҳаԥхьаӡеит азоуп абас изынҳажьызгьы убасҟан. Иара Емма Қьамын-иԥҳа аинтервиу лымасхәын усҟан иаҳа са сыстудентын Аԥсуа университет азыҳәаны. Аҵыхәтәаны лажәа анхлыркәшоз ус лҳәеит, ҳарҭ, лҳәеит, абарҭ Бигәаа Омар иҩымҭақәа зегьы еиқәыршәаны иҳазҭыжьыр, лҳәеит, ус анакәха, ҳара Бигәаа Омар Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рдоуҳа ҳазирхынҳәит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит ҳәа азгәалҭоит. Уи усҵәҟьа дазыҟан лара. Амифологиагьы аус адиулон ирацәаны, аԥсуа мифологиа егьырҭ амифологиақәа иӷәӷәаны анырра рнаҭеит ҳәа иԥхьаӡоит. Усоума, Руслан? Ари 80 инареиҳаны асалам шәҟәқәа итәқәа сымоуп, абара иҭрыжьит анцәа иниҳәа. Иара акы ааижьҭеи сара хәба сышьҭуан, аха уи акәӡам. Абри азҵаара, изуӡомызт ари анлҳәашьуа. Азҵаара шьҭысхуан, абри нас хәыҷык аҭырқәшәа здыруан, абри амифологиаҿы азҵаарақәа цәырҵуан, абри закәи, абри закәи, абри закәи. Уи иара аҭак ҟаиҵон, уи ҟаиҵон. Аха нас иареи Махинури убас ргәы иҩеит, ну, саргьы хәыҷык аҵәы нарыласҵеит. Аԥсшәахь иирган, ҳаргьы иҳалаган, аибашьра ҟалаанӡа аурысшәахь ииҳгеит, аха абжа ҳзааргеит, егьаиӡеит, зышәҭахы. Амни ԥсышәала сыԥхьангьы исҳәеит, знык санаԥхьа, ҩынтә санаԥхьа, хынтә санаԥхьа, нас ауп инеилыскаа ишҵаулаӡаз. Иара мифологиа адагьы философиа уааигоит, иҿаирԥшуеит. Адунеихәаԥшышьа, амилаҭқәа зегьы абри анцәа акалашәан дишеит. Ҳала иамбоз, ҳгәы иамбоз иара ибон. Даара абри аԥсуа рдунеихәаԥшышьа, рмифологиа, амифологиа зегьы, нас, шьаҭас иамоу, нас, жәытәтәи ҳаԥсышәа. Нас уа Шумероума, Аккадоума, Хуритроума, дына зегьы еиламоума, зегьы аирԥшуеит, иҿаирԥшуеит. Исымҳәеи, абри аилкаара азыҳәан 10 енциклопедиак сгәылалеит, сахәаԥшуан. Аниоума, ариоума, нас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла сылагьы аатуа иалагеит. Иҟоу шәасҳәап, абри ажәытә бызшәақәа ыҟами, хьыҭцәа, хацәа, хурицәа зегьы. абарҭ рыбызшәақәа ҭызҵааша Кавказ ыҟоуп, иҟалароуп, хымԥада. Избанда, Европа рлымҳа раҳаӡом, ргәы иаҳаӡом, игәынкылаӡом. Дара ҵара роуп иӷәӷәаны, аха ари дагәоуп. Избанда, ҳаԥсшәеи Кавказ бызшәеи даара изааигәоуп. Иубаратәгьы ауп ҭоурыхла. Абри Ныҳә ԥааимбар инахыс инаркны, убри дышԥалацәажәо Ерцахә, нас, Ныҳә ԥааимбар иӷба шьҭоуп ҳәа. Зегьы. Абри уазхәыцыр ҽакала, ани аҩымҭақәа инакәымкәан, ҳара акәын иахьыҟаз зегьы. Нас аԥсшәа алшара, ҳабызшәа алшара, шәысжьар сҭахӡам, иарбан бызшәазаалак аҵкьыс, n факториал ҳәа иҟоуп, нас, убри ухәы иархәаны, 10-нтә, 15-нтә, 20-нтә егьырҭ абызшәақәа алшара амоуп, ҳа иҳазеилкааӡом макьана, анцәа саҭеимҵааит ихысҳәаахо. Аԥсшәа иалымшо акгьы ыҟаӡам. Амала гәыблра умазароуп, хшыҩ умазароуп, арҭ ицызароуп. Умар анцәа иаҭәеишьеит, бымбои? 4 сааҭк, 5 сааҭк дыцәон. Дышбыргызгьы. Иуӡомызт, абри иҳазааныжьит. Ҳара уалс иҳамоу, уалс. Иҭҵааны ауаа рҿы анагара, алшара даара дуӡӡа шәылшеит, нас, иҭабуп ҳәа ишәасҳәоит, Емма рыцҳа, лаҳра дбзиахап, уажә лыԥсы гәырӷьоит, нас. Изхысҳәаауа, аха иҵегьы аус дуқәа ԥхьаҟа ишьҭоуп. Избанда, аман шәҟәык дуқәоуп дара цәгьала, арҭ аҵкьысгьы еиҳауп иҭрыжьыз, ааигәа ицәырҵыз. Ҩынтә-хынтә еиҳауп шәасҳәоит, нас, иҭрыжьыз. Избанда, ҳазшаз идиҵеит, егьнаигӡеит. Урҭ дызҿыз аҭҵаарадыррақәа зегьы рнаҩсангьы иажәеинраалақәа иҩуан иара, иажәеинраалақәа Иажәеинраалақәа ҷыдарақәа зеиԥшроу, насгьы ҵакыс ирымои? Абри, нас, ани аԥхьара уадаҩуп, нас, хымԥада, ԥсышәала, урысшәала акәзаргьы, нас, иара ажәеинраала формас ҟаҵаны, амни ихшыҩҵакқәа еиҳа ажәеинрааланы ианыҟоу, ауаҩытәыҩса еиҳа игәникылон. Убри форма иԥшааит, раԥхьаӡа санаԥхьа сзеилымкааит, нас ашьшьыҳәа абас саныматәа, цқьа саназхәыц, о, иаатәоит, иаатәоит. Исҳәо ажәа даара аҵакы амоуп. Амала абри убароуп. Бара, Альбина, иажәеинраалақәа, бара нас поетуп, ажәеинраалақәа быҩуеит, баргьы иажәеинраалақәа бдыруеит. Омар Бигәаа иара иажәеинраалақәа анаҳәа, маҷк исҳәарц сҭахуп, абри 2015 шықәса рзыҳәаны, маи 10 сымҩашьозар, ҳара имҩаԥаҳгеит адиалектологиатә лабораториа аҟны аилатәара, убраҟа усҟан Виачеслав Бигәаа, ари иӡбахә мҳәашьагьы амаӡам, ахә-томк рыҟны аредактор хадас убри ашықәсаны, ҳара зегьы нас ҳаилацәажәаны, лара Емма Қьамын-иԥҳа хаҭала ус иагьылҭахханы, редакторс далаҳкааит. Виачеслав Бигәаа убысҟаны иазгәеиҭеит арҭ атомқәа рыхәбагьы еиҿкааны абри академиатә ҩаӡара аҟнынӡа инеирц азыҳәан, академиатә ҭыжьымҭа ҳәа ззыруҳәаша аҟнынӡа инеирц азыҳәаны иаҭахыз аусмҩаԥгатәқәас иҟаҵатәыз. Убысҟан урҭ ахәтомк ҿыц ирбганы, ҿыц аишьҭагылашьа ҟаҵаны, еиҭа даҽа мҩак ҳақәлар акәхеит. Убыс даҽа мҩак ҳагьықәлеит. Иацлаз, ихаҭәааз аматериалқәагьы ҟалеит асалам шәҟәқәа хазы, хазы ажәеинраалақәа, Ҭырқәтәылантәи Маҳинур иаҳзаалгаз алатин нбанала икьыԥхьыз 30 инареиҳаны ҿыц ажәеинраалақәа хазы иаҳзаалгеит. Убырҭ рызегьы иацҵаны, еиҭа даҽа мҩак ҳақәлар анакәха, хымԥада дасу ҳнапы злаҳкшаз аусқәа ҳнапы рылаҳкит. Абраҟа иазгәаҭатәуп Емма Қьамын-иԥҳа аҵыхәтәантәи лыԥсҭазаара аҟнынӡа убарҭ аусумҭақәа дшырҿыз, лыԥсы ақәылҵеит ҳәа уҳәарц алшоит. Иахьеиԥш исгәалашәоит, сара хаҭала илзызгеит, ҳара ҳалгеит, егьҳаркәшеит асалам шәҟәқәа Ҳазреҭ Ибраҳими, анаҩсан илзызгеит амифологиа, аус адулара ҳаҿын ажәеинраалақәа. Ажәеинраалақәа ҳрылгон, ушьҭа абри Нарҭаа ирызку ахәҭаҟнынӡа ҳнеихьан, иацы хәылбыҽха Нурбеигьы саргьы машьынала ҳцон, нас ахәылбыҽха сааҭла Нурбеи Ламиа, уи нас ахԥатәигьы ахәбатәи атомқәа еиҭагангьы, аиҭагара ахьаҭахызгьы, акьыԥхьра ахьаҭахызгьы иҟазҵоз Емма Қьаамын-иԥҳагьы Нурбеи Ламиагьы ракәын. Убра ҳцаны асааҭ 8-9-нӡа аус адаҳулон убарҭ ажәеинраалақәа, избан акәзар ицәырҵуан акомментариақәа зҭахыз ажәақәа маҷымкәаны. Убырҭ алҩаан, убырҭ аус рыдулон, иахьаҳзымԥшаауаз ҵакыла ҳазхәыцны. Нас иҟалон Виачеслав Бигәаагьы ҳаниазҵаауаз, ҳара ҳколлектив ҳаӡәи-аӡәи ҳанеизҵаауаз, убырҭ мҩак иқәҵатәын, ауаҩы даԥхьан изеилымкаауа ажәаҵәҟьа аниԥыло, иаԥхьо еиликаарц азыҳәаны. Иҟалап иҳацәцаз ыҟазаргьы, аха иахьынӡазалшоз убырҭ алҩааны, аҵакы еилыркааны иацаҳҵеит. Аҵыхәтәантәи убарҭ Нарҭаа ирызкыз ахәҭаҿы ҳшыҟазы, лыдунеи лыԥсахуеит Емма Қьаамын-иԥҳа. Аҵыхәтәанынӡа, убри аухагьы, лара лыдунеи лыԥсахаанӡа ауха асааҭ 12-нӡа ҭелла абарҭ ажәеинраалақәа ҳрыԥхьан, ишеилҳаргоз мацара 12-нӡа аус ҳуеит. Абысҵәҟьа ус луан, аҵхагәҭаны дасырц алшон, аҭел дасырц алшон, Альбина, бааԥсы, абри уаҵәы ибхабмыршҭын, абри ҟаҳҵароуп ҳәа. Уи, сыздырам, иахьа имаҷҩуп аиҳабацәа рҟынтәи уаха аҵхагәҭаны, уаҵәтәи ашараҿы илхашҭыр ҳәа дшәаны, илгәаламшәар ҳәа дшәаны, умҩа ақәызҵо, абри ҟаҵатәуп, абри баԥхьа, абри иахьухәо, абри аҭыԥ аҿоуп ҳәа уазҳәо. Даараӡа еилылкаауан, илҳәон. Агәыблыра лыман. Агәыблырагьы лыман, даԥхьацыԥхьаӡа ус лҳәон, лхы ас илкон, унана, дзакәытә гәашәқәоузеи иаҳзааиртуа ҳәа. Саԥхьацыԥхьаӡа иҿыцу акы збоит, иҿыцу ак саҳауеит ҳәа есымша илҳәон. Есыҽныҵәҟьа убыс лҳәон. Нас иара ажәеинраалақәа ртәы ҳагәылаланы иаҳҳәозар, иҵегьы араҟа ахырхарҭақәа даараӡа ирацәаӡоуп. Омар Бигәа иажәеинраалақәа, иаҳҳәап, иахьатәи аклассикатә ҩымҭақәа ҳаззуҳәо ирзааигәамзар ҟалап, аха араҟа ирацәоуп аметафорақәа, ирацәоуп аиҿартәрақәа, ирацәоуп агиперболақәа, ирацәоуп даараӡа иахьа ҳашәҟәыҩҩцәа, адуцәа, апоетцәа рхы иадырхәоз зегьы. Избан акәзар, иара дагьпоетын, дагьшәҟәыҩҩын, дагьҭҵааҩын, иара убри инамадангьы абызшәа бзиаӡаны издыруаз дреиуан. Баша имҳәозаргьы, баша егьиҳәаӡомызт Дырмит Гәлиа, иаҳҳәап, ажәа зҟазаҩ даҩызазар, сара сажәараӡаҩуп ҳәа имҳәозар ҟаларын, ииашаҵәҟьаны ус иҟазар ҟалап, иара ажәа-ажәала, хәҭа-хәҭала зегьы дазааҭгылоит. Ажәеинраала аиҿартәышьа атәы мацара ҳҳәозар, ажәак аҟны, иаҳҳәап, ҳәоук злыҵуа нҭаиртәоу ыҟоуп, ҩба-хԥа ажәа ажәак инҭагӡоу ыҟоуп. Араҟа иазгәаҳамҭарц залшом Омар Бигәа иҭынха зегьы абас лабҿаба иаҳбартә, зегьы ҳнапаҿы иаҳкыртә еиԥш, аус адаҳулартә еиԥш иҟазҵаз, аус адызулаз, ахыҵхырҭаҟны игылаз зегьы рыӡбахә ҳамҳәарц. Хымԥада, аԥхьа дгылоуп Маҳинур Папаа-ԥҳа, уи лыдагьы арахь арҭ аҩымҭақәа амҩа рзылымхыргьы ауан, даараӡа лассы-лассы, есышықәса даацыԥхьаӡа иҿыцу аматериал ҳзаалгон. Руслан Гәажәба, анаҩс ара зыӡбахә ҳамҳәаз, ҳара ҳлабораториаҟны аус зуа Фатима Лакрԥҳа. Иазгәаҭатәуп Фатима Лакрԥҳаи Алина Ачԥҳаи амифологиа ахы инаркны аҵыхәанӡа рнапы ишыҵархыз. Атомқәа рызегьы ааидкыланы рыхәбагьы Виачеслав Бигәа редактор хадас даналаҳх инаркны, аԥхын данаа, убри ашықәсан, 2015 шықәса рзыҳәаны, аҩныҟа иман дцон том-томла, дцаанӡа мызкы ихы аҵыхәа иалагӡаны томк даԥхьон, шәҟәык даԥхьаны, акомментариқәа ацҵаны, иагу иабзоу гәаҭаны, убырҭ зегьы ҳаҳәаны, абас иааганы иаҳзынижьуан. Абас есымза, нас нанҳәа мза азыҳәан данцалак, исгәалашәоит, данцоз шықәсык амифологиа Москваҟа игеит аԥхьара азыҳәаны. Амифологиа Москва даԥхьаны, иариашаны арҽеирақәа алагаланы, Баҭал Антип-иԥа Хагәышь иҭаны, иааишьҭит Аԥсныҟа, Бзыԥҭантәи арахь иаҳзааит алабораториахь. Араҟа иазгәаҭатәуп аиҭагараҿы даараӡа иҳацхрааз, иахьа ирӷьажәҩаны иҳавагылаз Октай Чкотуа. Лыӡбахә ҳамҳәарц залшаӡом Иџьеҭ Раԥшьԥҳа, даараӡа дҳацхрааит, иаҳҳәап, аҭырқәа, аҭырқәшәала иарбаз ажәақәа реиҭагараҟны, аиҭага аҟаҵараҟны, акьыԥхьраҟны убри иалҩаан илзысшьҭуан, лара аиҭага ацҵаны икьыԥхьны исзаалышьҭуан. Абас мацара аус ҳуан, рыӡбахә ҳәатәуп Нурбеи Ламиа, Мадлена Лакрб-ԥҳа, Артиом Ахсалба, абарҭ зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит сара хаҭала иҳавагылаз, Инна Ҳаџьымԥҳа, иашоуп, раԥхьаӡа Илона Ҳаџьымԥҳа, Илона Ҳаџьымԥҳа, Инна Ҳаџьымԥҳа раԥхьаӡа акомпиутер аҟны акьыԥхьра ануадаҩыз аамҭа азыҳәаны, иахьа зегь ҳзыҳәан уи мариоуп, аха дара раԥхьаӡа знапы иҵазхыз иреиуоуп аԥсуа мифологиагьы, Ҳазреҭ Ибраҳимигьы. Омарбеи игәаанагарақәа иҳәеит, еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа ихы иаирхәеит, уажәшьҭа ирацәаны аԥхьаҩцәа рҿаԥхьа иқәуп, аԥхьара, иаԥхьартә еиԥш аҭагылазаашьагьы рымоуп, ари ҵакыс иамои? Насгьы даҽакы сазҵаар сҭахуп, Омар Бигәаа иҭаацәа ақәшаҳаҭхеит иԥсыбаҩ арахь аагара ҳәаны, уи иашоума? Уи ҵабыргыҵәҟьаны иҟан аамҭа, есқьынагь аамҭа ҳа иҳацныҟәаӡом, есқьынагь ҳа ишаҳҭаху еиԥш имнаӡар ҟалоит. Омар Бигәаа иара игәхьааигоз, иахьықәҵаз, иабацәа, иабдуцәа зегьы ахьжыз, иҩымҭақәа ахьаԥхьо, иара ихьӡ зху амҩа, иара ихьӡ зху амузеи, акабинет, астипендиа, Аԥсны ирацәамхеит, ҵабыргыҵәҟьан еилаҳкаауа ҳаналага, уашьҭа иԥсыбаҩ Аԥсны иҳамазар, абри Ҭырқәтәыла ҳцама, Ҭырқәтәылантәи арахь иаама зегьы ҳаимаздоит ҳәаны иҟалоит. Иҵабыргны убри ҳақәшәарахоит, убри доуҳатә еизҳарахоит. Ус еиԥш аӡәы дазымхәыцааит, иаҳҳәап, аԥсуаа ирымҳәо, уԥсцәа еиҭоугааит ҳәа, ари иара бзиа иибоз иԥсадгьыл иаҳа ирҳаҭхоит иԥсы. Иҭаацәагьы ақәшаҳаҭуп. Уа иара иалихыз аҭыԥ аҟын ауп анышә дахьамадоу, аха атәым дгьылаҿ, атәым ҳәынҭқарраҿы уа ҳара Аԥсны пату шиқәҳҵо еиԥш, ус еиԥш иҟамлор ҟалоит. Убырҭқәа зегьы иара игәы иҵхоз иҳақгьы иаҳшәеит ҳәа сыԥхьаӡоит. Даҽа зҵаароуп, иахьа уажәраанӡа иҳалшан аинститут иҭнажьыз ашәҟәқәа, ауниверситет, аинститут иахьакәзаалак иаҳшеит, ашәҟәыҩҩцәа зегьы иамырдоит. Урҭгьы иаԥхьаша аԥхьаҩцәа ирыднагалоит, ауаҩы шаҟа дҵаулоу, шаҟа, Руслан ибзиан иҳәеит, шаҟа уи иԥхьаара иаҳа-иаҳа даауартәоит, иамарыцҳаит, рыцҳа ибыслымҳәоз, ҳаргьы ус еиԥш. Иацы ҳазҿыз, уаҵәтәи амш иаҳзаанагоз ҳаздырӡомызт, уаҵәтәи еиҳаз иаҳамҳәо иҵегь дҳамыжьц ыҟоуп, ҳнапы заҳмыркыц, урҭ иҵегьы рнаҩс даҽакгьы ҟалоит. Омар игәы иҵхоз, дмыцәа-дымтәа дызҿыз аус аҟын алҵшәа узымҭо, иахьатәи аамҭа амазара шьоукы ҳашьҭоуп. Даҽа шьоукы ҟәышцәа иҳамоу ҳцәымдаз ҳдоуҳа ҳәа, убри иҳамоу ҳцәымдаз ҳәа иеиԥш-еиԥшны ихәыцуаз, иаҳзеиқәдырхаз ҳбызшәеи ҳаԥсуареи аихаҳара аман Анцәа иҟаиҵа, ҳазшаз ԥшӡала Анцәа ҳаибаирбааит, Ҭырқәтәыла инхома, ҽаџьара дахьынхозаалак даԥсуан данҟалаат, ибызшәалагьы иҵасалагьы. Зегь ҳаидызкыло, аԥсуаа ирҳәоит, аныхақәа дара-дара иҿцаауеит ҳәа. Убыс еиԥшоуп, ара Гәлиа дыҟазар, уа Омар ҽаџьарагь дшацәырҵуеит, даҽа биԥарак аҟынгьы даҽа ҿыхәҳәаҩык, ԥааимбарк дцәырҵуеит, диуеит. Убыс еиԥш аамҭа адунеи аҟны ауаатәыҩса ыҟанаҵы, ҳабызшәа еиқәзырхо, ԥхьаҟа ҳазго, иахьа иҳаргьежьыз ҳҳәынҭқарра аԥхьагылара зуз Владислав иеиԥш, убыс еиԥш ҳҵеира аҟны иалиаалап. Иҭабуп шәаргьы абра иахьа иааиз, абри аџьабаа адызбалоз зегьы, ара иҟамгьы, Махьанур Папаԥҳа аԥхьа дыргыланы здунеи зыԥсаххьоугьы, егьигьы зегьы, абри Омар Бигәаа аҩымҭақәа аԥхьаҩцәа ҳаԥхьа иқәлартә иҟазҵаз. Шәус даараӡа ихьанҭан, аха алыҵшәа бзиагь шәоуит.